Ham joto no na hai te shalam sakpira ani tai kaisa katal blog tabno ran nukna reading ta mon bazar thanai jongo phungo koita tam sara sata tam jongo tabo anke mon bazar thang phai lagera na kam nango anke tam kama bonorok naijang maji iko borok bo thangnai borok bo thangnai dan thanglanya nyago to ma sang dan kamlaw thangma kya engam bagai sing dan thanglanya jabo ai khulna jon hari ko o tolan der khul pa kya angka lo mar khlanya he sitor khangka hangke tabo khangka sing sopai lakhano go arti semalaya borok kengma paikiri rog borok kengma tong mala hangka o serai ba mo se buphai wa sang jong kam bagai ti semalaya tam paikano ngo phuno go ron tabo ai tori ba phuno kora na kho dor sokrang no iko hai nang bor sut khogoi rekesa pare mama pare hai tongo tam khanyan bagai thangnai brei ko noite siko 10ta phajin chana ja ngai ko tam tu khana jinarok om khajan mama ni pen option sikan dorkar am bagai bana ha ngai thanda koroma na hari kumun chi phale jong busle narang no chakhai khebo sei manu ga bagai sing tui phega thogri bo sei manu kisa khisi song phomo ngan mama bagai gajar tai wak ban tui phega kisa extegan omo jana bu phang ko nyai sinar thake hangkai kom khai phantok kaisa hangan phaisa bolobo busle nyar ma jeske pan hangke tabu hangke sing mairok sai pe kya mairok sai kan mama no mai sari rekha ta ka phim ko balai jak sing mama yana side yana side phim ko bamla jai ngo thangla nya hene skuri chalong hene hangke ambaga haki bawanya khan mama no ko na nye bedi kaita bere bongjak tabu skuri chalo goi sing ai thalanya bu phaka sogo jak skuri langya ngo sing ai ngo mongko sejna bo thanya nya bagai thana am bagai thangla sokpai lakha skoti ke ora kai phekya da khora habai mama noro mothangai kalang thangnai ai porike sangkai thangnai bhai bhai din joto bayar sok han ja sok tong le mu ka jang na jok di ma ba mama bai ta pupura no khui kabu nya sing on khala kha tabo pe rok ti la jak jem ki jang mana abon sorop sarap tai tu khanya ang su puje khoi pe pe ko jang ko ai ngo khoi ki jang bu khong tabo ka sing dola sinai sopi lekha nogo mana bolong pura hok jak ei bolong hok jong muya surtu tong na lei muya daman mang khab lei muya man khab bolong muya ka to okay sungbo hab lakya obo ka sin kala yana bunchi obo kai koi ro kai jak khaya balo ko pura bar bo sorong kangor phai sungbo awa ro tani pa nya hene wansuk ta awa tang khayang borok pa khe pala awa muya phali cha chong mai sin kwai cha bolong kha hai tam le chi bu phang tan jak dar ne le chi bu phang tam nu gi hasha obo khong khoya ko na omuya ong khoya ko da
दाबोखाय और बलंसिं सबायलायखा आपसे sejna bupang se thas ka sabon tanai nyai khagitlang taka pora thumpra tanjak bupang engko phangja bukai ta kom omo tanai jongo boy omo tanai nyai koyekta tong orok thainthai jamba thai abon khagi tu bisi deon phano gudok rok phan khaisala orok koyekta tong tiro bo thai lolai koyekta tong gudok chadarok hangkai u koron ke sabon tam phai kai ko thumpra angjak bedek rok tan baijak sejna ay abo tanai nyai u sakani dongko abo tan tabo kho tanjak bufango sopailai jau busungni kaisa tongmani abono kho tan silakya tanai koro berek kalai kya oro 3-4 tongtiro ta buthai iko ko ekta khos khoje ko bong kaise khojana engo bolong ang tengya okay u bufangni busuk sejna man khano phunu gone ko ekta hani gudoksa sadro buin khagjang manga bar tai sana hamlasi iko bedek no juta kanya de khag tu bajaran joto kisu hangka bedek tan turi dar honai bubar bubur khibiya tang hinke bubar bo godok thogu godok thaje khagba kenang bokai bosok bosaw am bagai bokai belai banago janan thogja mana laita boke bubar ko jakphu khar jakphu hangka angkai kharja gyang jaiman bubar फाइला के sejna bede koyekta nahonya thebung koyekta khagai boka khana nai tongo bedeng namse yang te ongkhor jangnai jabo ayang hajam tongo honnyai oro hajam tongo honnyai yang te ongkhor jangnai je teruk khai leng suka sida hangka angbo yang hajam ti bakhala jakata agin hai juwan honnyai fil jaga chira jaw ku bole yakung sawani khadeng ma kan ma takai tisa hai sa sajaw ka ma thus thnya gyan yakung tisa ga bai sana gya tisa ka no yakung ro soi thamanya kya uma ano yakung sona kya tai basili yang kifila jongla ke bokai thangka bedek ko nya suk jarang khori ra garo ka hajam ka kai jong thong honai engke angka scooty ma chal khata ye thekse hamya yak to ka hambale angka ambagai saluk thang tongo hangkai abo berke te kya hangkai jengkane bangra box nya bokhoro mo hangkai chalu gan dikhe se bedek sapa kya ta bokai o mama an mama khai khajik phayo an dok kiri ma bam jaga jango ta bokhang bai suka ekdom dabo nago thangka kai thaipung aundro songai janan apepo yang nasila mama yang nasila apepo ubu tamar kayo siya umutam ka di binaran naway mama dada negara apa dada songko tamar to sakata songko tam ka hangka bukuk saya di ba bokai bukuk was kaja tuh hanternya tabuk sarba ada tamu jongo nogo thangla senai bo nogo thangkaise tuku khaise tewi sagor tala thana bagai mono station thangai train ma kainai bo anga tini ke scooty bai thanglaya po tini ke bo himi thana po uskang bo bori thimania bridge
ayang ti himin chana po kiri ako ang latay himay thangya tam de tu tu dang mo tam nya angkor ka bokha jabok to koy musi mati saw yang khai to koy musi mama kha to koy an phagen mang tri thangka to kori simali ri suir ba ke leng ba kya mama lo kho yang kho ka okay tang mama thusini mai song re gana bin ba gai mai song gai angko boppa sakan cari na jat ai kise hanyo tu kona hani rira khok ba jani ke mutri chang to ka sari kaham joto no tabok sar saja tamu jongo wati wai jongo sinyango nga karing kerai lem phunang nai asola jonglai mama bikene nga bu phaga thang pa kya ma song so pa ya khongkai mami rok song pa kya ma nyong nang phunang ma le mamu song puran mama nam boi phunu jongo baga ngong ko phunang ma liya ngai tam song ka nong nang phunu ro no lo takhe karen phai rekha nga angkha thajong ma mun khano mai khuki hani ma si be kya andar no mane ke lem phalang ga nga chin mu nyong no phongani ko gudok tini sejna bu bar tu mani ga bathai kali ko ekta ro nya gudok kha kya gor kha to mai ga bo ke thai pungan thi awandru nga yango ma nga du ma nang jongo ma songorong ko pai thangka gas pai thangka kian mama bai to ko bura kai or thlai jong bura ke hengkia bu ka tini yani eri soboi mani nang khanan blog phungnai bo tini phunuk liya pura na chojak su ka ngo ba ekdum na chojak su ko to ko bura khai rangsang sian boranjan man phakya rangsang sian kanjak wow là xin này nhập lẹ tao khai lắc đi xong phải sọcไปเลยค่ะยังมาซะtao cũng bra vin rang sang xiên sai chồng hả bọn nó rang sang xiên cả hết sọcไปphải gì đi sala pha bao kia sa xiên đồng đi sọc tông ô cái ra khai yo yang ra khai yo sebelah bo hola angkai tabuk tamu jongo sata angkai borok bong kalau sok bajak po seng kena ta wati bagai hega ta kena kamu wati bagai kena ta tam sate ru seng bong kalau sok pai nyai jadar podang janar ke kena ka tam lagi sido borok je pai lai nyai ku mang kena jadar mon tam khai lagi na ro ha tam khai lagi na ro ha sade tam khai lagi apa ya nakai tini ni blog balakin bangkha o jagan pai la sinai khana phungo hanyai teu sinong bagai blog siang nai tai nong nan dress phunong nai to ku e lak ti nai pai kya hai pa no khana chome ku phunok sinai o suri sibule